Pacaran. Terus saya gimana? Jadi beli barang-barang saya nggak nih? Maaf ya Mas, kita nggak bisa beli dagangan Mas. Soalnya kan kita juga jualan. Oh, tapi nanti saya beli kok satu tas. Wah, Mbak, makasih banyak ya, Mbak. Bener juga kata satpam di bawah, di sini pada suka beli-beli tas ya. Nunggunya sebentar apa nggak punya duit? Siang Mbak. Siang. Oh iya, ada tamu nggak? Ada Mbak, supplier tas. Lagi nunggu di kantin. Supplier. Lo yang ngundang sih ya? Enggak. Mungkin inisiatif dia sendiri kali, Mbak. Iku sopo teh? Nggak tahu, kalau nggak salah tadi tuh ngomongnya apa ya? Sop liur, liur, liur gitu pokoknya. Supplier teh. Tah, eta supplier, ya. Kamu mau makan? Enggak. Terus mau ngapain atuh kesini? Cuma mau ngopi sama makan gorengan. Sekalian ngumpet dari Mbak Bita. Ya udah deh, duduk. Dik, lihat dulu nggak? Mas ganteng. Aduh Ati, udah nggak usah basa-basi deh. Ih, emangnya hati basi. Nanya apa, jawabnya apa? Apa yang ditanya, dasar aneh. Maaf. Mbak Popi ngapain? Nyariin saya yo? Nyari kamu? Enggak kayaknya. Mau makan? Enggak juga. Minum? Enggak. Lah, terus ngapain? Oh, jangan-jangan Mbak Popi mau nyari obat pilek ya? Iya tuh Teh, bener. Soalnya tadi Poppy disuruh sama Mbak Bita buat minum obat. Teteh ada? Nggak punya, kalau obat mah ada juga mie, nasi, itu ayam. Mau? Udah nggak usah. Oke Mbak, siap. Tuh, klik kan? Gitu aja, jangan panik. Iya. Sanitizer gue mana ya? Emangnya lo taruh mana? Di sini. Udahlah, nggak usah dibikin panik. Beli aja lagi, gampang kan? Emang berapa sih harganya? Ya emang harganya nggak seberapa. Tapi kalau yang namanya dicolong, sekecil apapun itu menyakitkan. Apalagi kalau ditikung. Ribet nih kalau kayak gini. Poppy, mana? Nggak ada Mbak. Katanya di kantin. Nggak ada Mbak. Tadi Teteh bilang adanya makanan sama minuman. Nggak ada obat pilek. Yaudah sana cari Cari obat pileknya. Suppliernya, Poppy. Oh, obat pilek buat suppliernya. Poppy! Nih, kopinya. Waduh. Walah teh. Ini wanginya dari sana sampai sini udah kecium. Nikmat, mantap. Ya iya tuh kopi asli. Aduh, tapi sayang teh. Backsoundnya ndak bagus. Iya dari tadi di situ terus numpang tidur. Kalian tuh kalau manggil pelan-pelan tuh. Mas Devi apa muncrat? Deh. Itu si Masnya jadi bangun. Hah? Kaget. Bullshit. Teh. Ih, itu mah kepelanan, nggak kedengeran. Gimana sih Teh? Serba salah. Tadi kekencengan, sekarang kepelanan. Sedang aja gitu, suaranya jangan kenceng-kenceng. Dulu kemana Teh? Mas Dul? Nggak tahu. Lu lihat nggak? Saya tahu Mas Dul kemana. Kemana si Dul? Duh Mas, pelan-pelan saya juga denger. Maaf. Saking semangatnya gue. Mas Dul pergi ke mall. Wah, dia ke mall ngajak-ngajak. Ayo Joy, kita ke mall. Emang dia aja yang bisa. Ayo. Tar dulu Pin. Lu lupa ya? Kita nyari si Dul karena mami lu yang nyari. Oh iya ya. Katro, lu beneran tahu? Ya bener lah Mas. Nggak gosip kan? Walah ndak lah masa gosip. Mas. Sekarang jam berapa ya? Walah Mas maaf, saya ndak pakai jam. Ini kira-kira bos cewek Holip udah pulang belum ya? Duh, aku lali. Saya juga mau ketemu sama Mbak Bita. Walah lu. Apa teh? Mas Devi nggak pura-pura lupa kan? Maaf teh kalau saya boleh ngomong, saya ndak pura-pura lupa. Nah, berarti inget kan? Ya udah, catat dulu teh. Yo. Mbak. Mas, dari kantin? Iya, sampai ketiduran saya. Emangnya mau nawarin apa ya? Ya, macem-macem lah Mbak. Namanya juga saya usaha. Oh, ya udah kalau gitu ke ruangan bos saya ya. Nah, dari tadi Mbak. Mari. Silakan. Bit, Ya, Bit, ya, aduh. lo ngapain di situ, hah? Nyari apa sih? Nyari hand sanitizer. Ya ampun, kan gue bilang beli aja lagi yang baru. Pasti gue beli, tapi tetap aja gue penasaran. Terus saya gimana? Jadi beli barang-barang saya nggak nih? Maaf ya Mas, kita nggak bisa beli dagangan Mas. Soalnya kan kita juga jualan. Oh, tapi nanti saya beli kok satu tas. Wah Mbak, makasih banyak ya Mbak. Bener juga kata satpam di bawah di sini pada suka beli-beli tas ya. Permisi Mbak. Ya kenapa? Oh, Ada apa? Oh, anu Mbak. Kalau kamu nggak ada perlu dan cuman mau ngomongnya nganu-nganu doang, gak usah ngomong. Maaf. Sebenarnya saya mau jujur Soal? soal itu semprotan tangannya Mbak Bita jatuh sama saya, terus tumpah. Tapi Mbak Bita tenang aja, saya udah beli yang baru kok. Nih Mbak, ada. Oh, jadi sanitizer itu kamu? Kalau itu sih sebenarnya nggak masalah. Nih, saya masih punya cadangannya. Oh. Ngapain kesini? A, I, U, E, O. A, I, U. Tuh, piye tuh? Dari tadi A, I, U, A, I, U. Bilangin dong, gue udah beliin hand sanitizer buat dia. Cepetan. Mas Dul itu kayak anak TK yang ndak belajar ngomong. Ndak belajar ngomong. Yang ndak bisa ngomong baru belajar. Apaan sih Katro lo? Ngomong aja sendiri. Masa nggak berani? Coba. Sanitizer? Gak usah, udah ada. Saya juga udah beliin. Nih. Ngapain pakai beli sih lo? A, I, U, E, O. Susah banget gue. Mas Dul piye tuh? Udah sana keluar, ngapain lagi di sini?